السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعزائي الطلبة, hello everyone. Today we'll talk about the focus on careers conference interpreter. راح نحكي على مترجمة المؤتمر اللي هو في unit 3 lesson 10. So let's get started. راح أقرأ المقالة هاي وراح نأشر الكلمات المهمة and we'll try to translate the most important words and get vocabularies and raise some questions about this article. راح نسأل بعض الأسئلة ونترجم بعض الكلمات ونأشر الشغلات المهمة بهاي الارتيكل بهاي المقالة. خلوا ببالكم بأن هذه المقالة وزارية تجيكم عليها أسئلة. please follow me up and focus. Anyhow, ركزوا وياي. So, the title is The Place is the Hilton Hotel Abu Dhabi and the annual Arab Oil Industry Conference اللي هو المكان هو فندق هيلتون اللي هو بأبو ظبي. المؤتمر السنوي the annual كلمة annual سنوي. okay. Here we are. Yes. كلمة annual معناتها شنو سنوي. Arab Oil Industry Conference is about to break for lunch. الكونفرنس هو مؤتمر. اوكي. مؤتمر اللي هو شنو الصناعات النفطية العربية اللي هي شنو is about to break for lunch. راح يتوقف المؤتمر لغرض شنو lunch الغداء. سميرة المحمود هذا الكاركتر أو الشخصية هي اللي تدور حولها المقالة. who has been interpreting التي كانت تترجم شنو from English to Arabic من الإنجليزية إلى العربية removes her headphones. لابسة هذني الهيدفونز وخرتهن استعدادا لشنو لللانش. anyhow, let's start with reading the article. Asked سئلت how she prepared for this conference كيف استعدت إلى هذا المؤتمر. سميرة تقول I knew أنا علمت the topic was oil بأن الموضوع سوف يكون شنو oil النفط. So I read about the subject أنا قرأت حول الموضوع to get familiar لأكون على دراية with the technical terms شنو المصطلحات التقنية. okay. technical terms تكون على دراية بالمصطلحات اللي تستخدم بهذا شنو المجال من العمل. you can't use a general word like the ground. ما تقدر أنت من تدخل بهيك مواضيع وتريد الترجم ما ممكن أن تستخدم كلمات عامة مثل ground الأرض. for example when you actually mean the source rock عندما تريد تقول أن تقصد شنو تقصد source rock المصدر الصخري. in my work في عملي it is very important أنه لمن المهم to listen to the news every day بأن تستمع إلى شنو الأخبار كل يوم and read newspapers وشنو تقرأ الصحف. that way بهذه الطريقة you have good general knowledge سوف يكون لديك شنو معلومات أو خلينا نقول علم عام knowledge عام general good جيد and now what's going on in the world وما الذي يحدث في العالم شنو and know وتعلم ما الذي يحدث في العالم. some interpreters بعض المترجمين read 3 or 4 newspapers a day. بعض المترجمين شبيهم يقرؤون 3 إلى 4 صحف في اليوم. سميرة هنا راح نجي على هذا الباراجراف. سميرة يحكي عن سميرة was born in Britain. ولدت سميرة وين في بريطانيا but her parents ولكن والديها are both from Iraq كلاهما من العراق. سميرة grow up شنو خلينا نقول كبرت speaking شنو
Arabic at home. كانت يعني شنو سميرة grow up كبرت تتكلم اللغة العربية في البيت. But English at school. ولكن اللغة الإنجليزية في المدرسة. After leaving school. بعد شنو مغادرة المدرسة. She did a degree. هي حصلت على درجة في اللغة العربية in Arabic at the University of London. بعد تخرجها من السكول هي حصلت على درجة في اللغة العربية بجامعة شنو لندن. Then a 9-month postgraduate course. وأخذت كورس لمدة 9 أشهر مختص بشنو conference interpreting. conference شنو interpreting الترجمة في المؤتمرات أو ترجمة المؤتمرات. ترجمة المؤتمرات هي الترجمة الفورية. interpreting يختلف عن translation. translation هي الترجمة الكتابية، يعني يعطوني كتاب من اللغة العربية أكتبه باللغة الإنجليزية كتابية هاي translation. while interpreting هي الترجمة الفورية. there was a lot of competition. هنالك كان الكثير من competition المنافسة to get onto the course للحصول على أو الدخول بهذا الكورس. and the course was very difficult. الكورس شبيه كان جدا صعب. in fact only 50% of the students who were accepted passed their final diploma exam. 50 شنو بالمية 50% 50% من الطلاب اللي هم قبلوا بهذا الكورس شنو passed نجحوا أو عبروا الفاينل دبلوما اكزام الامتحان النهائي الخاص بالدبلوم. anyhow so put in your mind, for example, a question may impose itself like there was a lot of competition to get into the course and the course was very easy. True or false? The course, of course it is false because the course is or was very difficult rather than easy. So Samira, like most conference interpreters, مثل أغلب مترجمين المؤتمرات work freelance. شنو work freelance؟ شنو freelance؟ freelance شنو معناتها بأن هي تعمل بالاعتماد على شنو على نفسها، يعني خلينا نقول تعمل لربما من البيت بدون وقت ما محدد. هسه هنا راح يترجم لنا اياها. freelance معناتها she only works when she wants. هي تعمل شنو فقط عندما تريد. to and for the organization that she wants to work for. وهي شنو تعمل للمؤسسات organization المؤسسة that she wants to work for التي تود أن تعمل لها. she often works for the UN. UN اللي هي شنو الأمم المتحدة. هي دائما تعمل لشنو الأمم المتحدة in New York. UN هي United Nations. in New York. وين موجودة؟ بنيويورك. and Geneva. اوكي هذا مكاناتهن وين الاماكن مالتهن نيويورك and جنيفا المقرات الرئيسية مال اليونايتد نيشنز. and the World Bank and UNESCO in Paris. ايضا تعمل ايضا وين World Bank and UNESCO in Paris. she earns around 450 a day. The amount you get depends on who you are working for. هنا هي تعمل أو هي خلينا نقول تحصل على حوالي around 450 pounds. 50 pounds يعني تحصل على 450 pound a day باليوم. The amount you get هنا راح يقول لك the amount you get depends. المبلغ الذي تحصل عليه depends يعتمد on who you are working for. يعتمد على مع من أنت تعمل. and how many of you are working. وكم واحد من عندكم يعمل
شنو في هذا المكان. It is less stressful. هي خلينا نقول أقل stressful، هي ضغط، أقل ضغط if there are two of us in the booth. يقول إذا أكو اثنين بغرفة الترجمة راح يكون أقل ضغط بالعمل على الأشخاص اللي دا يعملون بالترجمة. إذا أكو اثنين واحد يساعد الثاني. Then we can take turns. هذا راح يساعد بأن راح ناخذ شنو turns أدوار. Then we can take turns. سوف نأخذ شنو أدوار يعني بالدور، واحد والآخر، واحد يساعد الآخر. I interpret one speech. أنا أترجم خلينا نقول one speech بعض الكلام. then أكليك شنو أكليك الزميل does the next شنو والزميل شنو يترجم التالي. This morning هذا الصباح whenever the speaker said figures like such numbers. إذا تلاحظون يقول المتكلم عندما المتكلم يقول هذه الأرقام مثل هذا الرقم أو هذا الرقم. barrels of oil شنو barrels of oil يعني شنو براميل النفط. my colleague wrote them down شنو زميلي وين يكتب ذني الأرقام حتى شنو so I didn't have to memorize them. حتى شنو ما تنساهن وما تحتاج بأن لازم تحفظهن وتحكيهن بالترجمة. سميرة says that remaining calm under pressure is the most important quality in an interpreter. سميرة تقول بأنه البقاء هادئا under pressure تحت الضغط is the most important quality. هي شنو أهم خاصية لدى المترجم. أوكي إذن البقاء تحت الضغط، بقاء هادئا تحت الضغط هي خاصية quality، خاصية مهمة جدا للمترجم. لاحظوا السؤال what is the most important quality in an interpreter. What is the most important quality in an interpreter. إذن الجواب نقول the most important quality in an interpreter is that remaining calm under pressure. okay هكذا الجواب يكون. anyhow it is important to convey the sense. إنه لمن المهم شنو أن توصل الإحساس. sense الإحساس convey يوصل. okay even if you can't think of a particular word. حتى وإنك لم تستطيع أن شنو حتى لو إنك لم تستطع أن شنو يعني تفكر أو تستدعي كلمة معينة. particular يعني شنو معين. word كلمة معينة. sometimes you will be feeling bad. بعض الأحيان أنت سوف تشعر بسوء because you know the word لأنك شنو تعرف الكلمة هاي. it is on the tip of your tongue. هي على مقدمة شنو لسانك. but it just won't come to you. ولكن هي لم تستحضر أو خلينا نقول إنك لم تستحضرها at that time. but you هنا نلاحظه but you mustn't waste time. ولكن you mustn't أنت يجب ألا waste شنو ألا تضيع time الوقت trying to remember it. ضيع وقتك بالمحاولة أن شنو تتذكر هذه الكلمة. if you do إذا أنت فعلت ذلك you will miss the rest of the speech. أنت ما راح تفقد المتبقي من الكلام. راح ما تقدر تلحق على الدي يحكي ولا تقدر تترجم له. Samira says it is also important to be able to think fast.
من أهم مزايا المترجم بأن يعني he has to be able to think fast، عليه أن يفكر أو قادر على التفكير بسرعة. إذن سميرة تقول شنو؟ أنه لمن المهم على المترجم أن شنو؟ أن يفكر بسرعة. think fast. She explained why، وهي شرحت لماذا. most interpreters، أغلبية المترجمين only go into one language، أغلبية المترجمين شبيهم يترجمون من لغة واحدة. سميرة active language is Arabic. لاحظوا تقول سميرة اللغة الأكتف مالتها الفعالة هي اللغة العربية. but very occasionally she goes into English. ولكن شنو؟ خلينا نقول هاي أثناء الترجمة بالمناسبة، هي أثناء الترجمة كانت هي عليها أن تترجم شنو؟ الإنجليزية إلى العربية. أوكي، يعني اللغة الفعالة مالتها أثناء الترجمة أثناء المؤتمر اللي هي راح تشتغل عليها كانت تترجم من الإنجليزي إلى شنو؟ العربي. ولكن بعض الأحيان هي شنو؟ تذهب إلى اللغة الإنجليزية. Recently she was translating from Arabic to English for an Iraqi speaker on TV. هي مؤخرا recently هي كانت تترجم من العربي إلى الإنجليزي لعراقي، لمتحدث عراقي شنو on TV في التلفاز. Speaking in Arabic he said العنب حبة حبة، العنب أكل العنب حبة حبة. words which translate literally into English as grapes are eaten one by one. لاحظوا هنا الترجمة إذا ترجمة حرفية طبعا الترجمة راح تكون خطأ. لاحظوا المتحدث العراقي يقول بالتلفزيون أكل العنب حبة حبة. while words sorry just a minute sorry yeah so recently she wasn't translating from Arabic to English for an Iraqi speaker on TV. Speaking in Arabic he said، هو كان يتحدث باللغة العربية. he said that أكل العنب حبة حبة، اللي هو شنو؟ إذا نترجمها حرفيا literally يعني حرفيا words which translate literally into English as grapes are eaten one by one. and لكن شنو هذا الترجمة خاطئة. but this literal translation would not have been clear to English listeners. ولكن هذه الترجمة اللي هي الحرفية ما راح تكون واضحة للمستمعين اللي يتحدثون اللغة الإنجليزية. thinking quickly التفكير هنا فكرت بسرعة. she translated هي ترجمت the phrase العبارة into English إلى الإنجليزية as one step at a time، اللي هي شنو؟ one step at a time اللي هي معناتها يعني خطوة واحدة في شنو؟ في وقت معين، خطوة واحدة في وقت معين. even if you have lived all of your life in Iraq and don't come from an international family like Samira's. لاحظوا يقول هنا حتى وإنك لو عشت حياتك في العراق كل حياتك بالعراق and don't come from an international family like Samira's، وانت عائلتك مو عائلة عايشة مثلا برا وانت انولدت برا، يعني جيت من عائلة international يعني خارج العراق عايشة. it is still possible أنه ما زال ممكن to become an interpreter، من الممكن أن تصبح شنو؟ مترجم. Arabic is a language which is very much in demand. اللغة العربية هي لغة very much in demand، هي مطلوبة جدا بشكل كبير. and if you can interpret from Arabic to English، وإذا كان لديك القدرة أن تترجم أو تستطيع أن تترجم من العربية إلى الإنجليزية you will never be out of job، سوف لن تكون شنو؟ بدون عمل. The way to train as interpreter is to first get a degree in English
الطريقة اللي ممكن أن تتدرب بيها حتى تكون مترجم هو أولا أن تحصل على درجة باللغة الإنجليزية then do a postgraduate diploma in interpreting ثم تروح تحصل على دبلوم بشنو دبلوم بعد التخرج في خلينا نقول في الترجمة الفورية. تعالوا ياي نروح إلى نشوف الأسئلة المطروحة على هاي القطعة. Let's go to the handout. Okay, just let me pause the video. Okay, here we are. So Unit 3 Lesson 10 Conference Interpreter. طبعا هذا on page 17. هذني الأسئلة. What was سميرة المحمود هنا هذا السؤال ما يعني ما كانت سميرة المحمود شنو كانت she was an interpreter هي كانت مترجمة. What was سميرة المحمود interpreting ما الذي كانت تترجمه سميرة المحمود she was interpreting from English to Arabic هي كانت تترجم من اللغة الإنجليزية إلى العربية. Where is the annual Arab Oil Industry Conference held أين عقد كلمة held عقد المؤتمر السنوي للصناعات النفطية العربي طبعا عقد it is held هو عقد in the Hilton Hotel أبو ظبي. زين sorry where was she born أين ولدت she was born in Britain but her parents are both from Iraq هي ولدت في بريطانيا لكن أبويها كلاهما من العراق. How did سميرة prepare for the conference كيف استعدت سميرة إلى المؤتمر she knew the topic was oil so she read about the subject to get familiar with the technical terms. إذن هي علمت بأن الموضوع حول النفط لذلك هي قرأت حول الموضوع لتكون على دراية كاملة بالمصطلحات التقنية. ما راح أقرأ لكم الأسئلة كلهن because this is your job. I already explained or read the article itself. Let's see the most important question here. Let's see. Yes. طبعا number 5 is important. Yes. 6. What does the word the ground mean according to the technical terms related to oil? ايش تعني كلمة the ground حسب المصطلحات التقنية اللي هي شنو متعلقة بالنفط. It means the source rock المصدر الصخري. Okay. Why is it important to listen to the news and read the newspapers? Okay. Sorry. السؤال هنا لماذا من المهم أن تسمع الأخبار وتقرأ الصحف. It is important to listen to the news and read the newspaper to have good general knowledge. نفس ما قلنا لازم تقرأ وتطلع على الأخبار حتى يكون عندك ثقافة عامة أو معلومات عامة تخص أو وتكون على دراية بما الذي يحدث في العالم الآن. زين عندنا بعد in school why was the course in conference very difficult. زين بعد how does Samira work like most conference interpreters. زين how does Samira work like most conference interpreters. she work freelance هي تعمل شنو freelance like most conference interpreters. أريد بس نشوف بهذا السؤال when does she work where does she often work هذني مهمات. work on yes. 16 when does work become less stressful متى يكون العمل أقل شنو خلينا نقول ضغط. it becomes less stressful يكون أقل ضغط when there are two of the interpreters in the booth عندما يكون هنالك 2 من المترجمين داخل غرفة الترجمة because they can take turns
حتى شنو لكي يستطيعون أن يأخذون الأدوار يعني one help or let me say helping each other يساعدون بعضهم البعض. let me check it out. yes, how does interpreter help each other هاي قلناها. 17 مهم. yes, here 18 what is the most important quality for interpreter شنو أهم يعني نقول خاصية لدى المترجم. the most important quality for the interpreter is remaining calm أن يبقى هادئا under pressure تحت الضغط and to be able to think fast ويستطيع أن يفكر بسرعة. to remember words هنا مهم. 19 مهم. why mustn't you waste time لماذا يجب عليك أن لا تضيع الوقت بالمحاولة أن تتذكر الكلمة because if you do so لأنك إذا عملت ذلك you will miss the rest of the speech. what is Samira's active language? it is Arabic. yes, what does work? yes, here number 1 هذا السؤال جدا مهم. what does work freelance mean؟ ما الذي يعني كلمة شنو العمل freelance؟ it means independently هو يعني شنو independently يعني أنت تعمل بدون الاعتماد على شنو على يعني خلينا نقول بالاعتماد على النفس or working when you need to وتعمل عندما تحتاج أن تعمل and for the organization وللمؤسسة اللي أنت تريد تعمل لها. newspapers and Samira read about the subject هاي قلناها. then by the way خلوا ببالكم اللي هو هذا bold هنا راح يكون مو bold يعني هذا معناته شنو شوفوا هنا Samira read about the subject of oil in order to هذا راح يجيك blank راح يجيك فراغ لازم تقول get familiar with the technical terms. okay زين بعد the most important qualities قلنا a good interpreter follows the news and is well informed on many topics. yes. 6 مهم a good interpreter follows the news and is well informed اللي هي معناتها شنو لديه معلومات جيدة on many topics على الكثير من المواضيع. طبعا هذا true. why shouldn't waste time thinking? the amount of money that depends on how you are working for and how many of you working in the booth. okay, I think I'll stop here. هذين اللي قرأت لكم إياهن مهمات إضافة إلى شنو الباقيات أنت تترجمهن. أي عندك أي ملاحظة أي سؤال راسلني على الخاص وإن شاء الله ما أقصر وياكم. أكو بعض المواضيع بالمناسبة هذا هو الإنشاء الخاص مال Unit 3 مهم اللي هو The Advantages of Studying English in Britain. تقروا الإنشاء وتحفظوه مهم هذا وزاري. اوكي هسه تقول استاذ انت كاتب لنا انشاء انا اريد عندي غير انشاء اقول لك روح احفظ الانشاء الثاني او تريد انت تكتب الانشاء by your own words that's very good and excellent. بكل الاحوال هذا الانشاء قدامكم هو on page 16 so have a look at it and give me your feedback وطيني النتيجة your feedback يعني شنو اعطيني رأيك بالإنشاء. إذا عندك فشي صعب أو ما فهمته تواصل وياي. thank you and good luck. bye bye.